Pano tikupasirani programu imene olemekezeka a Samia Suleiman amene ndi speaker wa nyumba ya malamulo amene ndi phungu wa chipani cha DPP anali kucheza pa Zodiac kuyankha ena mwa mafunso amene amalawi anali nawo. Atiyeni tionere programu yonse. Dzina langa ndine Samapita and tikhala tili limodzi. Tikulandireni ku programu ya Zodiac exclusive. Ine dzina langa ndi John Paul Kayuni. Programu yathu leo tikhale tikucheza ndi speaker wa nyumba ya malamulo amene ndi Samia Suleiman. Tikufuna kuti timve zambiri kwa iwo kuti kodi ntchito imeneyi ayigwira bwanji. Ndikulandireni programu yathu leo. And congratulations on your re-election as Member of Parliament and of course your subsequent election as Speaker of Parliament. How did you react to it? It was a shock. In the first place, I was not expecting that the President would consider me for this position, and I was shocked. At the same time, I was excited because I knew that the President has shown a lot of trust in me, and he believes in me that I could be able to take up this challenge. So I sat down and I accepted it, and I promised myself and the President that I'll do my best to make the President and myself proud, because it's a challenge that I never expected, but I'm always willing to take up new challenges, and this is how it came. Now, mukuchokera ku chipani chimene chili mboma paka pano, chipani cha DPP, mwina ena kumata mwina ntchito yawo azigwira mokondera chipani cha DPP. Ineyo ngati speaker pano, muonetsetsa bwanji kuti ntchito imene mukugwira isamakhale ngati mukutsamira mbali ya DPP? Ndicho chizwikire kuti ndine wa DPP, komanso ndimafuna nene kuti kukhala wa chipani sukuti ndiye kuti uzingosekerera chilichonse. It's a challenge, as I said, but also it's a test. Funa kuona kuti kodi munthu fa chimalena ndi mpando, munthu is supposed to behave malingana ndi pamene uli. Mpando wa speaker demands fairness, demands neutrality, kuti uzitha kuona mbali zonse bwinobwino ngati kuti onse aja ndi ana ako. And ichichi si chinthu chovuta. Being a family man, umaziwa kuti yayi ana ngawa ndi apange treat chonchi malingana ndi situation imene ili. So anthu asadandaule kuti chifukwa kuti ndine wa DPP ndiye kuti ndizikokera china chilichonse cha DPP. Ayi, ndizikokera chimene ndikuona kuti ndichothandiza Malawi. Komanso opposition akabwera ndi chabwino chonena kuti chithandiza, also ndize apanga support. Because I was going to ask there, how do you intend to balance the two? The moment you realize that you are there for everyone and you are supposed to be the father figure, I think the rest falls into place. Chimene chimafunikira ndiyo kuti usaonesere kwambiri kuti ukondera ana ena sukwakonda. Ukhale ndithu bambo wawo onse, enawo akamapanga zozunguza zopulupuza mumapanga so treat mmene bambo umene upangira. So ine ndikhala kholo wa wina aliyense, both the ruling and the opposition. At the end of the day, chimene tikufuna ineyo ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndiyo tibweretse unity, umodzi pakati pa ma MPs, komanso tithandizane, chifukwa kuyendesa dziko timasintha ndithu zipani, koma ndi responsibility ya wina aliyense. Kaya uli ku opposition, kaya uli ku boma, iweyo ngati anthu anakusankha kuti ubwere kuno, ndiye kuti ukuyimira Malawi. So chimene tikufuna ife ndikuona kuti ma policies ya boma ndi abwino okondera Malawi, malamulo amene tikuchita pasi mu parliament ndi amene Malawi so akugwirizana nawo,
tipange zinthu mosintha moyika Malawi patsogolo. Mwina tibwererabe ku mmene mukukonzekera kugwira ntchito yanu, koma have you had a test on that yet, kuti muone kuti kodi ntchito ikumveka bwanji kufikira pano? I know today you just presided over the one of the critical business in Parliament, presiding over the budget, media budget review. Have you had a test yet on how it feels sitting on that chair? Yeah, it's I'm getting used. It's taken some time. Zimachitika zinthu zima fast kwambiri. Koma I think we are now settling down. Matesti onde ndi tsiku lilonse. You know, tuchokera kuma committee allocation. You have to make sure kuti you balance so kuti anthu sipezeke ena odandaula. It's not easy looking after over 224 people. Koma we are managing and we will manage. Mwina kumbali ya inuyo ngati munthu, you may try to be as fair as possible to both sides. Komano maybe guarding against chipani cha DVP chimene mukuchokera kuti mwina chizilowerera pa ntchito yanu ngati speaker. How do you intend to do that? Parliament is independent. Monga menda neneramu chakuti ukakhala pamalo ndi mpando ukuyenera kudziwa chofunikira kupanga pamene uliwepo. Mpando umenewu umafunika kuti ukhale munthu wa neutral, ukhale woyang'ana konsekonse. Ineyo si munthu mmodzi amene munthu kapena chipani chingandipange bulldoze kapena kundiuza zochita. No. Ngati kuli kulakwisa ndilakwisa ndekha. Ngati kuli kusokonekera kwa zinthu ndisanene kuti akuti anandipanga force. Zikhala kuti ndinu basi. Zikhala kuti ndineyo. Komanso I think mbali zonse zikuziwa kuti sine munthu kuti angabwere ndi zinthu zawo zosamveka bwino ine kupanga chifukwa chokuti ya zinthu zichokera kumbali yathu ayi. Menda nenera mucha kuti ngati zinthu zozizo kuti zithandiza dziko komanso Malawi ndi zimene ine nditapange support. Kuchipaniko sininganene chifukwa chokuti sizikuchitika, koma ngati kuti ati kwabwera ma pressure tiziunikira ndi nkhani zake zokuti kodi nkhani tikazitere zithandiza Malawi. Ngati zizothandiza Malawi tiyapanga support achipaniyo. Komanso our opposition menda nenera mucha kuti nawonso asaone ngati kuti angamatuze zochita ayi. Ifeyo tili pano, we have standing orders athu amene tikusata, constitution, malamulo inakuti asatiridwe mpaka na pamapeto. Zinazo zimakhala ndithu mphamvu za speaker kuti matha kufewetsako pang'ono. Izo ni mmene umaoneranso ndi situation. Koma ineyo chimene ngatsimikize nchokuti sina munthu akuti munthu ningauzidwe zochita kapena kupangidwa zochita ayi. Ndi ubongo wanga ndigwisa ntchito ubongo wanga. Mwakhala mnyumba ya malamulo kwa kanthawi pano, musanabwere pa mpando wa speaker parliament yapita ija munakhalapo chairperson wa committee ya agriculture, ndipo nthawi imeneyi munachita ndithu ma inquiries angapo amene ndikumbukira bwino ngati ija yogula fertilizer ku company ya Bakat Foods Limited. Pano pamene mwabwera ngati speaker tikuona kuti inquiry imene zotsatira zake sizinaonekebe mpaka pano kuti mwina nkhani ija kuilondoza bwinobwino. Pamene mwabwera ngati speaker, do you take interest maybe to make sure that zimene munachita inquiries ija zabwera poyera kapena anthu athe kulondoza bwinobwino kuti zafika apa zathera? Yeah, first I take interest in doing what is right for Malawians. You remember kuti my inquiries amene ajanathera panjira zinthu zinayamba kusongola koma kumapetopeto zinayimisidwa. Ine ngati speaker sindinga lamule kuti tipange chakuti. Ndanena kuti tizisatira malamulo
chimene chimachitika ndiyoti ikatha 5 years ndikuti business ya nyumba muja imakhala ngati yayimisidwa. Apa timadikira ma committees ndi amene tapangawa, ma chair asankhidwa, zimatengerano kumbali ya committee imeneyo ngati kwa agriculture ataona kuti pali ma inquiries awa anathera panjira, tifuna kuti apange revive. Ine ndi apasa support yonse imene ikufunikira kuti tifike kumapeto, koma wene kuyambisa ndi ku committee. Inuyo ngati speaker mulibe mphamvu zimenezo? Mphamvu ukhoza kulamula, koma zija timanena zija kuti tikhanga tutumina tayamba kukondera kuti poti izi makuti, koma zichokere ku committee ko fa mukaonesesa even ma investigation amene amachokera ku committee, kungoti siti mapasidwa support yochokera kwa speaker. Fati mati tikabwera kuti tipaseni 1 week tipange investigate iti, timauzidwa kuti kulibe drama zimenezo. So ineyo investigation imene ina iliyonse tingayambe mu nthawi ya ine izafika kumapeto, ndipo izaonetsa zipatso zake kuti investigation ijathera apa ndipo kwatuluka izi. So iyoyo kunali ya fertilizer, kunali ya chimanga, ndi zinthu zoti sitinamalize. Aku agriculture committee akagwirizana kuti tizipitirize, ineyo ndi apasa support yonse yofunikira kuti amalawinso aziwe choona chenicheni. Pankhani chena khanga chathera malere, kunali ena okayikira kumaona ngati kuti mina timanena ife nthawi imene zonama, ifenso ngati ineyo ndizakhalaso okondwa kuona kuti aku agriculture committee aitenga nkhani chokuti tipitirize tifike nayo pamapeto. Ndimafuna ndimvetsetse pamenepo kuti mukhanga ndimufotokoza kuti ngati a committee omwina sangayambe ndiye kuti mwina niyo mungokhala chete, zimene mufuna kutanthauza, kapena ngati speaker mutha kutenga initiative kuti mwina kuwaunikirako kandi chair amene wasankhidwa ku agriculture kuti apali nkhani izi mwina ndizofunikira nkhanizi mmene mwanenera kuti mufuna mutapanga. Mukaona mbuyomu ma investigation akhala kuchitika mbirimbiri pa parliament pano, and mina over 95% samafika kumapeto chifukwa zimazalowa nondale kumapeto. Nchimozimozi zimene zinakhalira zathu zija. Chimene ndikunena ndichokuti parliament ikatha 5 years business yonse yankati muja imakhala ngati yapangidwa shelf, sikuti imakhala kuti yatheratu, koma imapangidwa shelf, zimatengerano inuno kuipanga revive. In this case amapanga investigate anali agriculture committee, sinafike mpaka napokuti alembe ma report kuti abwere ngati kwa speaker. Chifukwa kanakhala kuti tinamaliza investigation ndoti tikanalemba ma report, ma recommendations, bwenzi pano mu office munomo muli report imeneyo, ndiye kuti zikanakhala zophweka kwa ineyo ngati speaker kuichita follow report. Koma chifukwa chokuti sanamalize ma investigation, chifukwa ndikunena kuti si chinthuso cha munthu mmodzi kuti kapena mwina chairman ekha wa committee ayi, koma committee ikakumana amakambirana nokuti kodi tili ndi pending issues zimene zapangidwa shelf, akagwirizana mmene muja consensus kuti tiye tipitirize, ndi pameneno a committee amalembana kwa speaker kuti ifeyo tili ndi issue iyi ndi issue imene sinathe from the last cohort, timafuna titayipitiriza. Ikafika pamenepo ndiye kuti ineyo nonso pano akhangati andiponyera kwa ineyo ndikutsimikizireni kuti imene akandiponyera ineyo ndionesesa kuti igwiridwe ntchito. Right, Honorable Speaker, I know there is a project being implemented by Parliament which aims to take Parliament to the people. How are you aligning your priorities as Speaker to this project? First of all, it's to understand what Parliament is. Parliament is people's house where laws are made for the betterment of the people. Meaning, it has to, our main stakeholder is the citizens, and they need to be updated time and again
komanso they should have free access to information about parliament. Nde ine choyambirira ndikuonetsa kuti in all our dealings there's transparency. Komanso mukumbukira tinachita pass bill ya access to information kuonetsa kuti bill manager lamulo limene lija likugwiritsidwa ntchito yeniyeni. Mbuyomo ine ndemwe ndinayesa kuiuza lamulo limene lija koma ndinablokedwa. Ndimafuna ndinene pano kuti amalawi ino ali omasuka kugwiritsa ntchito lamulo limene lija, ndipo parliament yapanga support pena paliponse pamene akufuna information. Si ku parliament kokha kuno, ku ministry ina iliyonse, ku institution ina iliyonse, ngati akukanika kupeza information kuti akwakaniza abwere ku parliament tiyathandiza. Tikhale transparent, ma dealings amene tikupanga amalawi azitha kuziwisidwa in time, komanso kuwachita involve. Pano tukambirana za youth caucus, cholinga nchokuti tibweresenso anyamata ku mbali yakayendetsedwe ka parliament. Izizi taziyamba ndipo zitheka, komanso mukuziwa kuti tini program ma project athu ngati Parliament TV, timafuna ndithu itakula ndithu TV imeneyi kuti tizitha kuchita interact ndi amalawi pafupi, komanso amalawi aziona okha kuti kodi ku parliament kuzikuyenda bwanji. Komanso apart from that, parliament ndiyoseguka. Malawi ali ololedwa ndithu kubwera kuno nthawi imene afuna, kuzatenga nawo mbali kakuonera, kaya kufunsa zimene akufuna kufunsa, kukumana ndi wina aliyense including ineyo ndinokonzeka. Cholinga nchokuti tikhale open kwa ma citizens athu, komanso azidziwisidwa mmene parliament ikuyendera. Mwakamba za access to information kuti uthenga uliwonse information yonse imene anthu akufuna azitha kupatsidwa. Ndikudziwa kuti pali bungwe limene limatsogolera ntchito imeneyi, Malawi Human Rights Commission, mbuyo makhala kudandaula kuti ndalama zimene amapatsidwa kuti agwire ntchito imeneyi sizikwanira. Pano muli pa mpando wa speaker kutsogolera zonse zokambirana, muwathandiza bwanji amenewa kuti zosowa zawo kuti athe kugwira ntchito imeneyi zikwaniritsidwe? Nkhani ndiyo kuti mmene ndanena mja kuti ngati pali vuto atipeze ngati parliament, chifukwa malamulo amene atimapanga ndife. Ndiye ngati sakukwaniritsidwa kani njira yokuti akumanidwa ndalama, kaya pali chinake chimene chikupanga block kuti ntchito isayende bwino, atipeze ifeyo tindi mphamvu yokhala pansi ndi anzathu ku executive kukamba nawo zofunikira za lamulo limenelo, komanso kuti liyambe kugwiritsidwa ntchito muchooneka chenicheni. Izo mwanenazo zikhozokhala zoona, koma sindinalandire report imeneyo. Mwina ndapemphe MHRC, Malawi Human Rights, kuti ngati ali ndi vuto ngati limenelo atipeze, alembe, ifeyo tili mphamvu ndithu yowathandiza kuzera ku parliament, komanso mogwirizana ndi anzathu aku executive. Mwafotokozera bwino zimene mukukonza kuti muchite kuti nyumba ya malamulo anthu azitha kutsatira bwino lomwe zimene zikuchitika. Mutasankhidwa kumene kukhala speaker, munakambaso zimene mufuna nyumba imeneyi ipite kwa anthu azitha kulondoloza ndithu bwinobwino. Mafuna amene atamvetsetsa kuti ndi pati mbuyomu pamene mukuona kuti pamaperewera kuti anthu azitha kukhala that access to zokambirana kapena kutsatira bwino lomwe zimene zikuchitika m'nyumba ya malamulo. Mukuonetsetsa chitengero chiyambire ni democracy Malawi uno. Parliament yathu sinali yotseguka ngati imene kutsegukira pano. Tinatenga nthawi after democracy kuti tichite open up kwa Malawi. Panali zinthu zambiri zimene zimayenera kuchitika, zimene sizinachitike. Zikhozokhala kuti mwina panali zolepheretsa zina, komanso mukaonetsetsa ngati malamulo amene watikunena access to information ndi lamulo kuti angopangidwa kumene mbuyo munalibe.
So ndizinthu ngazimezi zimene tikusintha pang'ono cholinga ndichokuti tikhale very open mmene tizigwirira ntchito. Komanso mukaona even ma TV ma radio athuwa ndizinthu zoti zikuchitika kumene, chongofunika ndi kuzichita empower zinthu zimenezi malamulo enawa, komanso kuonesesa kuti tili ma program amene tizichita involve kwambiri anthu ma citizens kuti nawonso azikhala ndi chidwi. Mukaona just an example even our TV station panopa following yathu ikukwera kwambiri kuti posedwa apa tikhala tikupikisana nanu a Zodiac. Soyeza kuti anthu akutenga no chidwi mbakuzisata chifukwa chokuti nafenso tikuseguka. So tingolimbikira ma program amenewa otsegula kwambiri parliament kuti Amalawi nawonso aziziwa kuti akabwera kuno ndolandidwa komanso they are part of parliament. Ndikutengeni mbuyo pang'ono mutango sankhidwa kapena atakuchitani nominate ngati speaker kuti mupikisane nawo pa mpando wa speaker president Peter Mutharika, anthu kunja kwana amadabwa kuti mpaka Suleiman speaker munamva zimene mutamva mwina munachitenga bwanji? Si anthu okhawa amene amadabwa, ndanena kale kuti inenso ndinadabwa kuti mpaka neneyo speaker. Yeah, izi nimezi makhalira sungayembekezere kuti aliyense angalankhule zabwino, koma chimene ndimakhulupirira nchokuti munthu pobadwa sumabadwa ndi chidindo kuti yayi uyu azakhala driver, uyu azakhala speaker, uyu azakhala president. Ndi mmene nawenso Mulungu wakudalitsira ndi nzeru zako ukazigwiritsa bwino ntchito umapita nazo patali. Dziko linotola lamulidwapo ni munthu wa JC mbuyo nkulamula 2 terms, kuti pasaso munthuso kumusankhaso, kuti pasa munthu wa PhD iye wa JC kulamula 2 terms, kuti pasa munthu ophunzira economist ife ndikumumveraso imwe uja ndikumusankha. So enza kuti it's not I don't know how to say it. Koma eneyo nimaona ngati school yokha cannot take you that far. Koma you need to mix. School ikalemo, you'll be able to understand, you'll be able to appreciate things, read, and ukuso ukale ndi passion. I always give an example ya kumpira. I was once a farm president. During my term, you can go and check this. I took Malawi national team twice consecutively to COSAFA finals. It never happened again. Nakalago 2.5 years, zinachitika zimene 2 years. Atabwera anzatu, first thing they did was kuyambira lero ukafuna kukhala farm president ukhale ndi PhD, ma degree kanayi ka 6 ka 7. So I said, kupata mpira uku, because mpira is passion. Ndi maphunziro Mpira supita school. Mwina tipitira khali mene poti mwakamba za Yeah, I was giving an example because even kundaleku for example kwa agriculture committee kwa khala macheya ambirimbiri. Koma muona kuti nthawi nali konko mwamene nakanga ati agriculture committee yadzuka ikutano mpaka na oti kuboma kwa kamapanga zawo amayamba aganiza kuti committee tu kuti yang'ana apa anthu anakudziwani kwambiri nthawi imene mwina apart from za kumpira. Ndifake ndena kuti munthu wake ndemwe uja opanda degree uja atapita soko agriculture kunaoneka kuti tagwirako ndithu ama PhD wakuba. So it's passion. Ukapasidwa ntchito ukhale ndi chidwi ndi ntchitoyo. Zinazo tu munthu maphunzira uli pa desk kuti apa zimayenda chonchi apa zimatere, komanso ukhale fast learner, uzitha kuchita grasp chinthu mwachangu, kuphunzira mwachangu. Palibe munthu anganene kuti amaziwa china chilichonse. We learn every day. Tsiku lina lilonse timaphunzira chinthu cha nyowani. So if you are open minded, you are going to learn more as you go. Mwina pa nkhani ya
anthu kudabwa ija ndimafunsana kuti anthu anadabwa kudabwa kwa anthu amenewa ena kumabwera chifukwa cha kukuonani ndi zimene munkachita mnyumba ya mama yapita ija akuti makhala ngati kubweretsa kachisokonezo kuzunguza chonchi kuthamangitsidwapo mnyumba ya mama kangapo zimene zimabweretsa kuti mwina anthu azidabwa kuti mwina sioyenera mwina kukhala pampando umene. Munthu ukapita ku nkhondo kukabwerako opanda mabala kapena kukandika kwauza anthu kuti ndichokera ku nkhondo samakukhulupirira. Zimafunika zimene zija nthawi imene ija ndipo inali part of our strategy. Komanso apart from that ndine munthu mmodzi amene mwina nene kuti zopusa sinimalola. Munthu ufuna kunditenga ngati ndine opepera sinimalola. Chilungamo ndikachizowa kuti ndichi ine ndimayima pa chilungamocho sinimaopa kukumana ndi china chilichonse bora ndikhale ndikudziwa kuti ndayima pa chilungamo. So mbuyomu tinali pa nkhondo yake ya politics. Tinali ku opposition zinatipweteka ndi mmene tinachokera mboma tinayeneranso nafe kuyilolera nkhondo imeneja ndikuyimenya nkhondo ija imene tinayimenyera muja kuti titengenso bomali. Tikanangokhala pep mmene muja kumango ziyang'ana zinthu ja zikulakwika amalawi sakanatikhulupirira kuti pasaso boma. Koma chifukwa chokuti timalimbana nazo zoyipa zija nkumalolera kuti ola titukusidwe olo moyo wathu ukhale pa chiopsezo koma chilungamo ndichi petime pa chilungamo. Chifukwa mmaona kuti makani amachuluka chifukwa timatha kudziwa kuti chilungamo ndichi awafuna atikhotese ndefe tikayima pa chilungamo paja timayimapo ni makani. Chifukwa mmaona kuti pena amatimvera zinthu kumasintha. So it was part of the strategy and you are using even chiyankhulidwe china kuti sichoyenera mnyumba ya mama. Zimatengeranso ndi situation. Mukanena kuti kuyuza mawu osayenera ngati panali munthu mmodzi amene anatonzedwa kwambiri parliament anthu ja ndineyo ngoti mwina ena aja samalankhula on the mic koma off the mic kwa amene mwakhala mukumabwera mu parliament ndikumamva zimene ndimanenedwa mmene muja mwinanso mukanandimvera chisoni ndimachulidwa mayina amene muja ambiri mbiri onyasa koma ineyo chimene chosiyana ndi iwaja chokuti iwaja amalankhula kumbali pamene ine ndikafuna kulankhula ndimalankhula pamaso. Ndiye mwina nchifukwa yake ndimaoneka ngati kuti ndinolankhulitsa kapena mwina ena ndikuanyoza koma mwina nthawi zambiri ndimakhala kuti winako anditokosola ndiye inenso zonditokosolazo sinimalola. Ndiye ine ndimayankha straight sindimabisala. Mwina nchifukwa yake ndimakhala ndikuonekera kwambiri koma nkhani ndionera kuti situation yathu necessitated us to behave that way. Mulima MP you remember tili ku opposition some MPs anaponya nditu maboto kamenya unabugira time ali nduna ine zinthu zoti sinapangepo koma mukafusa tozunguza ndani ni machuka ndine. Bwino tipa nkhani imene ena amati asolimani sachidwa kupsya mtima amatero mu nyumba ya malamulo makhala zinthu zambiri zochitika zimene zimapyetsa mtima pakukhala pambano imene wa speaker mukwanitsa kuuleza ndithu. And it's necessary kuti munthu uzikalipa munthu uzipya mtima kumene chimene anapangira Mulungu chopyesa mtimacho chikuyenera chizigwira ntchito chifukwa sokuti munthu inuyo mmene mwabwera tikucheza apa ichi tikucheza mwabwino sokuti ndine wamisa kungozuka kupya mtima ayi chilipo chimene chimapangisa kuti munthu apye mtima. If you avoid that ngati ukuziwa kuti nzangayi ndikapanga ichapya mtima usapange fokapanga ndiyo kuti ukumpangisa nzako chotapya mtima. Koma munthu wina aliyense amene amapuma amene ali wamoyo amapya mtima at some point. So imatengeranso ndi situation chachikulu chimakhala chokuti
ukapya mtima uzitolera bwanji. You have to realize kuti no, ndapya mtima ukhale ndi limit iso. Sukuti kupya mtima ako ndiye kuti basi uzingopanga zinthu zosakhala bwino ayi. Ngakhale bambo wabwino amene nyumba at some point amapya mtima. Munthu kuti ukhale wabwino kwa wina aliyense at all the time ndio uli ndi vuto. Koma zinthu zikalakwika ukalipe upya mtima. Fabale anthu ena upanda ukalipa samamva. So zimatengera mendaniramo kuti how you control yourself. Kuti apa mezi limo ndikuena ndipya mtima pang'ono up to this limit kuti anthuwa amvetse. So that is I mean normal for anyone. You have been punished several times in Parliament as a member of Parliament for misconduct, of course, by the leadership of Parliament. Now you are sitting there as a leader, leading some of the people whom were leaders then. Do you hold any grudges against them? Not at all. Not at all. As I said, during that time, kumachitika zambiri. I cannot even remember most of them. Zambiri zoma ndikumbusa ndinu ma reporters. Kwa ineyo chinthu chimodzi ndiyo kuti ndikalankhula zaine zimathera pompo. One person simasunga ma grudge mangawa, ndibe mangawa ni munthu. Koma ndi ma limits. Ticheze up to that level, up to that limit. Tikapitirira apo it's normal for everyone. Koma kuti ndi mangawa ndi munthu ayi munandimvaso ndimanena kuti ndabwera pa clean slate. Ndikangati mwana wa new one ndikuyamba kumene. Ndikuti awanandipanga chakuti awanandinena chakuti zimene zija kuntima I can't even remember. Koma pano tikuyamba za new one, tiye ndipangeni za new one. Ngati mundipanga zomwezo zimene mandipanga mbuyomo ndili pa mpando huu ndiye kuti ndiyuzaso malamulo apa mpando huu kuti nane ndiziteteze. Koma kubwera pa mpando huu sinabwererepo mangawa munthu kapena kuti ndizapange cholimbana ndi munthu ayi. Ine ndabwera kuzagwira ntchito ya Malawi ndiatumikire bwino. Komanso ndigwire ntchito ndi ma MP onse mosakondera kuwapanga treat onse iko. Mwina kuyankhula choncho ena akhuluma kuti angoyankhula to. Chifukwa kutengera zimene zinkachitika zija anthu they expect kuti munthu achita react aona ngati mwina nthawi yakwana kuti niyo mufuna mubwezere. Zimatengera ndi nthawi yake. Anthu akhoza kumaona ngati kuti ayi uyoyo basi ndikukhala kwake wa matempa ongolankhula kwambiri. Matempawo ngati muzakhala situation yoti indikweze tempa izakwera. Ngati muzakhala situation yoti tempa yanga ikwere izatani. Koma mwina reaction izasiyana ndi ma reaction ambuyo. Chifukwa chokuti mbuyo muja ndinkachita zimenezi ngati member chabe wa opposition. Apa ngati tempa yanga yakwera ndizaziwa kuti tempa yakwera koma ndine speaker ndikweneranso kuti ndichite control tempa yangayi mwachonchi. Mukuziwa mmene muja mama tempa. And you know kuti mpando mmene uja pamakhala zinthu zambiri. We lost honorable speaker pa mpando mmene uja. So pamakhala pressure, pamakhala ndithu matempawo, but it's how you are going to manage that temper and move on. Mukamagwira ntchito yanu mukakhala pa mpando mmene zifatha kukubwererani kumaona kuti pamene ndikugwira ntchitoyi mwina ndikayankhula ichi awa akumazerewa aona ngati ndikwafinya chifukwa kuti mwina zimene zimakachitika mbuyo muja. Awa akumanja awa aona ngati kuti ndikuwakondera amene. Zimatha kukhala ndi maganizo amene daily zimachitika. Does it affect you in one No, way? it doesn't. You just have to balance it. Menda nenera muja kuti nyumba matakhala anthu ana 10. Pa ana 10 paja bambo umathauziwa kuti awiri awawa ndi amene azandisunge fa mitima yawo. Izi zimbalangondo izi. Koma sumaonetsera.
umaonanso mmene umapangira treat anaza ndi chimodzimodzi mnyumba muja kuti of course ndine wa chipani komanso ndine ochokera ku boma koma awa ndi ana angaso ndisira ndani so ukaonesesa mwina umaonanso kuti awa chifukwa kuti mwina amaonekeratu kuti ali ndi kholo ali kuboma zawo akuoneka kusangalala awa umaoneka beuta kufinyika ngoluza kumene ali pankhawa so umathaso mwina pena kumapangaso zokhala ngati ukakuonderaso awa pang'ono cholinga kuti mwina ubalanse asamve kusalidwa mkati muja koma ndithu zimene zimachitika pafupi kuti kodi situation yabwerayi ndikalankhula mwakuti ndikhala ngati kuti mwina ndikunyoza kwinaku kapena ndikukondera kwathuku koma ndizipange bwanji kodi uli kholo pamenepo ungapange bwanji ndikupanga zofunikiranso otherwise tiyesesa kukhala ndithu balanced kwa ma MPs onse chimene ndingapemphe ma MP ndiyo kuti ndine otseguka komanso mwina mukacheza nawo pano akuwuzani kuti Suleiman tu amene timamupoja timamunena samene tikumuona pa mwina poti sangulamba kumene koma even pano pakuwuzani chifukwa sindikumasiyanisa onse tikachita treat chimodzimodzi tipitiriza ndingowapempha kuti pakakhala ma issues tizilankhulana kulankhulana mopasanaso ulemu ukapereka ulemu umapangisanso kuti nzakuja akhale opanda choice koma akubwezera ulemu so izi zinthu zimene tingapemphe kuti tonse ndi akuluakulu tiziwe malire athu popanga zinthu tikalowa mnyumba ya malamulo pano tikuona kuti muli amayi ochepa out of 224 MPs who are currently in the house mwina tikuwerenga amayi mwina 41 thereby ngati speaker kukhala pampano umene chautsogoleri muonetsitsa bwanji kuti zokhumba za amayi zikukwaniritsidwa komanso kulemekezedwa ngakhale ali mochepa nyumbani ndizoona kuti participation ya azimayi ku politics imakhala yocheperako koma ndinene kuti tikuchita improve day by day cohort by cohort muona kuti ma numbers mbuyomo ndi mmene alili pano zikusintha ndithu tikuchivomereza kuti ayi azimayi so ali ndi kuthekera kugwira ntchito ina iliyonse imene azibambo timagwira komanso pali ntchito zina ngati ineyo nzibambo kufuna kugwira ntchito ina yake I prefer kumpasa mzimayi chifukwa umaziwanso kuti mzimayi so ukampasa ntchito amakayigwiranso mwaukadaulo so chimene tingalimbikise ndiyo kuti azimayi azitenga chidwi komanso mukaona mmene akupangira president athu Professor Peter Mutharika even mu cabinet muona kuti azimayi ayamba kuchuluka even maudindo azimayi akusankhidwa ambiri soyinza kuti amalawi tachivomereza ndipo izi zikapitirira tikhala ndithu kusogolo kuti kumaona 50-50 ja tikuigwira ndithu ndimafuna ndidziwe inuyo ngati speaker kuti pamene muli pampando umene ucho mwina ndi ndondomeko zanji zimene zilipo zimene mukuganizira kapena zimene mwayika kuti amayi awa amene ali ochepawo zokhumba zawo ndithu mnyumbamo zizitha kukwaniritsidwa kuchokera kwa inu ngati speaker pamalamulo tonse ndife chimodzimodzi koma mwina tinene kuti mwina pakagwiridwe ka ntchito tikuonesesa kuti azimayi nawonso apite patsogolo ati apatse mipando example muona kuti zisankho zimene tachita zulo za makomiti muona kuti pano ku education tindi chair wamkazi Honorable Mutani Tambala ku natural resources kuli Honorable Tiaone Henry mzimayiso zikusintha ife chachikulu ndi kutsegula njira kwa azimayi kuwapatsa ma opportunities kuti ayi nanunso yesani koni akati ayi ndifuna ndiyese ndikuwapatsa support kwaona kuti ayi kodi angazipange bwanji mmene neneramuja kuti pali ntchito zina
kwasa nzimayi zimaita kuoneka kuti apa ndizikuyenda. Yeah, so ife tipitiriza koma pa malamulo tikuyenda kupanga treat onse chimodzimodzi, koma kuti azimayi timakhala nawo soft akabweresa ma issues awo, komanso ngati aonesa chidwi pa chinthu timaonesesa kuti tiyathandizire kuti chinthu chimenechi chitheke. Chifukwa ndimafuna zipita kumene kuti kuwathandizira choncho ndi nkhani ina, koma komiti mmene mwanenawo, koma tikalowana mu nyumba muja makhala zosiyana mmene kuti amayi mwina abweretsa nkhani ina yoti iwo akuona kuti iyi ndiyofunika ndithu pakati pa ife ngati amayi abambo amene muli mmene mujamo, inonso ngati mtsogoleri kuwathandizira kwake. Ndinene kuti sindikuzowa mbuyomo, koma as of now ma issues amene akubwera okhuza azimayi tikuwapasa priority, komanso ngati pali ma issues amene atabwere okhuza azimayi tionesesa kuti titenge nthawi kukhala nawo pansi kuwamvesera bwinobwino ndi kuwathandizira. Ineyo ngati speaker azimayi akhale omasuka, asadandaule kalikonse, ine ndiotseguka. Komanso ngati pali ma issues amene akuona kuti akuchita kwambiri affect azimayi ndipo mbuyo mu parliament sinathandize, abwerese panopa tiyathandiza. Cholinga ndicho kuti tiyachite embrace azimayi athu, tigwire nawo ntchito, komanso tiziyapasa mipando ya utsogoleri kuti nawonso azichita feel kuti they are part and parcel of the government. Mu parliament muli ndi committee women caucus, ndiyo kwanira imenechi kuchita uplift amayi mukuona choncho? Committee ija ndiyofunikira kwambiri, ndingane kuti ndiyokwanira, koma mwina tinene kuti simapangidwa acknowledge kunja uko kwambiri, mwina mmeneso amagwirira ntchito zawo. Ine ndikanakondwa kuti committee imeneyi tipatse support yofunikira, komanso izituluka kwambiri kuti even population yathu ambiri ndi azimayi, and committee ija kuti izikhala program ambiri okhuza azimayi awo, kutuluka kunja kukumana nawo, kumva malamulo amene azimayi akuachita affect, kuwakonzera. Koma mwina mbuyomu mwina leadership ya makomiti ya committee mwina inali slow kapena sinali active. Ine ndionesesa kuti women caucus committee yathu ikupatsidwa ma resources ofunikira. Chofunikira njokuti iwonso azitha kukhala pansi ngati azimayi kupanga ma program kuti ife azibambo tizathandizira. Nonsono nthawi zina upeza kuti akuyembekezera zinthu kuti zichitidwe pamene eni ake safuna kutengapo mbali kapena kuti ajambise chinthucho ife tibwere nkuthandizira. So ineyo ndionesesa apa makomiti asankhidwa ndikhala nawo pansi tituma komiti onse kuphatikizapo ya women caucus atipangire ma program ifeyo tiyathandizire ma program aja tione kuti zingasinthe bwanji kumbali ya azimayi. You were arrested in January this year on criminal defamation charges against the then Minister of Local Government, Honorable Richard Chimendo Banda. Can you imagine? Of course, zinali nduna zitatu zimene zinandisumira. Kusuma kuja kunali kuphwanya malamulo, sanasate malamulo. Kungophatikizapo nthawi imene ndimamangidwa nkuti ndili ndi parliament immunity. Ndinali chair wa agriculture and committee yange makumana that day. Ndinayesa ndithu atanditenga polisi kukayimbira speaker komanso akuluakulu wa parliament kuti mukulola bwanji kuti ine ndimangidwe pamene malamulo akunena kuti sinololedwa umangidwe fa ndili ntchito parliament. Sizinagwire, ndinamangidwa. Fortunately kesi ija ikupitirira, kunabwera judgment ya ku Supreme imene inaletsa kuti ngati anthu mwangonenana, that is not criminal, it's civil. So judgment imene inathesa ti milandu
tonse tija timene tinali tongofuna kungozunzirana nato ndi mulandu jonakhala ngati waima chifukwa cha judgment ya ku Supreme Court. Maona ngati kuti kumangidwa kumene kuja kunali kufuna kukwaniritsa china chake kapena kukutchingirani kukhaniza kunali kungofuna kubweretsa mantha kwa ine. Mukumbukira kuti nthawi imeneja zinthu zinafika no pena pake chifukwa chimene ndinalakwitsa ineyo kunali kunena kuti MP nzanga wapangidwa ataki kumpoto ku Chikangawa. Anthu achatayima kuti akamugwire anakapeza kuti ayimika munthu olakwika. Ndi MPyo alinso mkati momwe ananena kuti andizoona anthu amafuna Suleiman ataona kuti ndineyo ndi pamene anandisiya. So ineyo what I did was nitaziwa kuti izi zikuchitika, I had to speak. Fandikana nkhala pe mwina bwenzi pano ine kulibe. Koma kulankhula kwanga kuja mwina kunathandizaso anthu aja kuti aziwe kuti Amalawi taziwa kunja kuti uyu tikumusaka. So china yake chikachitika kwa uyu tionekera. Ndifa yake ndinalankhula. Koma kulankhula kuja kunakhala ngati kuti kwala kuisaso kwa anthu amene ena zimawakhudza nkhanizo ndamana kuti uyu mwina tingomanga kuti walankhula izi timpezerepo mulandu. Ubwino wake ndokuti mulandu uja unali wongofuna kundi mwina pachimoti to shut me up. Koma izozo you expect zimezo mundale. Siza chilendo ndizano ndimafuna ndizikaona kuti kuja nthawi imeneyi namangidwa anthu ambiri. Ena amati kumangidwa mamawa masana akatuka kumangidwaso ndimene koma tisinthe machitidwe. Sizoyenera si chinthu chabwino mankhala kuonongerana mbiri komanso kuzunzana for nothing. I should not encourage that. Zimene zija mu democracy tisamapange. Mafana zipita kumene kuti kwa amene makhala kuti mukukhulana nawo nthawi imeneja maona ndi diso labwino timachezaso kwambiri. Timachezaso kwambiri. Ngati mali nyumba mulero mwandimva ndikunena kuti kwa my second home ndikwa chimwendo. Chifukwa kuti ndi azinzathu nsayacha timacheza izi zimachitika mkati mucha. That is our battlefield, that is our office. Office imachitika zambiri makhala kalibirana koma zimathera ku office mukatuka kunjako tonse nda Malawi, we are all brothers. Chifukwa zimene zija zimachitika pakati pa ino anthu andali zimapezeka kuti eni yake mumacheza bwino koma anthu amene akutsatirani kunjako ndi amene mwina akuluma. Ndizoona komanso ngakhale anthu amene amalumana kunjako akuyenera kudziwa kuti pali nthawi yolumana komanso pazikhala ndi limiti yake yolumanana. Mukhoza kuima ukalibirana kunyozana koma zizithera pati zithera pompo. Chachikulu kusasungirana mangawa kumvesesa kuti ino sumaona anthu akalowa mu boxing ring kumakhala kukwapulana kwambiri. Thibulana amene mujalo kuti magazi nzako akutuluka umakamenya pamene pakutuluka magazipo. Koma akangoimba belo ija kuti anthu aja choyambira amatani amapangana hagi. Sonza kuti izi zatha inali nthawi yake panono we are brothers tiyendizilipira ndi ntchito. So ndimene zikuyenera sokhalira kunjako. Unfortunately pamapezeka ena kuti amazitenga too personal. We always say kuti there's life after politics. Wabwera parliament panga za ku parliament kolongolani kalipirana zithere konko. Mukatuluka kunjaku kapangeni zimene Amalawi apembeza kuti mwapangire. You took over from Catherine Gotani-Hara as speaker, the first female speaker in Malawi, in the Malawi parliament. How do you rate your predecessor? Well, being the first female speaker, she did well. Pamene pali chabwino tiziyamika. She tried her best. She did what she could do. Of course, I know because
even imene anali speaker mu office mu mabwera ndithu kucheza nawo, and I understood her point. Ndimaona ngati chimalakwira chinali chipani, zijamanena zija kuti pressure yochoka ku chipani ndimene mwina imakhala ngati pena ndi pena imasokoneza, but otherwise she did her best. Being the first female, I'm sure we can't say much bad about her. Kumamina ifere kuti kuchipani kumabwera pressure yambiri, uyu mungontulusa, uyu msamamole kulankhula, timazimva ndithu. You could even see ngati muja so many times kuti even panali incident ya second deputy speaker, sorry, a first deputy speaker ndi ma members a chipani chawo chomwe pamukundiderera ife ndichokera kwakuti limo. So there was a lot of pressure from MCP, but she handled it well. Of course, zinazo we can't say much anapanga mbali yao, but generally she did well. Yeah. Tebwino ndikuthokozeni kwambiri right honorable speaker chifukwa chopeza mpata Sio kwambiri ndakunyadira kwambiri ndimene tachirizira kucheza ndi Samia Suleiman omwe ndi speaker wa nyumba ya malamulo. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwere ndi na program ya Zodiac Exclusive ndingoti makomanonse.